mazlumların hayır duası bize yeter. Somalili yoksulların duası bize yeter. Oradaki o garip kurabanın duası bize yeter. Suriyeli mazlum çocuğun arşı inleten duası bize yeter. Allah bize yeter, millet bize yeter. Açık söyleyeyim. Siz çalışırsanız Türkiye kazanır. Eğer siz ihmal ederseniz bütün Türkiye kaybeder. Milli irade kaybeder. Geleceğimiz kaybedecek. Bu süreç yeni Türkiye'nin, unutmayın, istiklal mücadelesi sürecidir.